iyo hida Ay kiri maseng sake mal khung tera mani kok maka sawi phai piu ka hai ni hai kok ti salni hor kamchu kusuk namani jorawo khung tham mal khung thu thai lai mani bisingte belai khena dera jakaba ama haino kok maka sawi phai ka senglono plugui tongmani abong kha jotoni se kok ma kotor kok ti salni hor damchuku tammani jorawo udaipur ni simi aguli thangmani lama seker kuda sagoi kheno kaisa tei kaisa mal khungthu thailaibo khungtham ni bisingo amo haino kokma kasai taika abo bai khorok chi nei sago dukhaman mani kokma mo kasai taika kokma rohor jakha dugya uino hor bukharna eba fire service tei ambulance rokno borokno puila sakham nago tulang jakha phiaba tabuk jara kotor deramung borok